siab txias, muaj ntawd. No no, laib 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 no. Nyab lawm, hnub no zeej neb ob tug tij lawm, hnub no neb los tau tij tau niam, tau tij lawm mog. Peb cov niam cov txiv koj tub lawm, ib leeg thiab tau sia, thiab kom tau sia lawm. Nim no kom, nim no peb nthuav cuaj lub kaus tooj thaiv, nthuav cuaj lub kaus nplhau tooj lawm, kom tsis muaj mob kom tsis muaj nkeeg lawm. Hnub no koj niam zoo ntuab, hnub no, hnub no los zoo mog, peb cov txhais txiv neb peb no koj mus tus tub tus nyab lawm. Nim no lwm hnub ua tub ua kos lawm koj mus coj tus tub tus nyab los kom tau vaj tau tsev lawm, mas lwm hnub mas peb mam khi koj rau koj tus lawm mas. Ib xyoo kom lub li mas kuv tus tub tus nyab kom tau niam ris no. Hnub no zoo hnub, hmo no zoo nyob. No, Ib xyoos mas tau niam ris. Koj hla lawm tsuag. Kuv mas qhov muag daj vog muab niam ntag. Muab tau txiv yam heev. Tau hais nyiam ho. Thiaj tau los mas kiag kiag. Tsis hlub na.